Müssen mer irgendwie so e bissel so e Eck hiebringe. Also so rundum Eck. Weil sonst is e bissel kacke. Is zwar eventuell sowieso, aber So is des. Ding. Was braucht mer da nochmal für Verlängerungen? War so klar. Des war so klar. Was denn sonst? Müssen mer mal Luft. Warum is denn do jetzt auf einmal e Loch drin? Hä? Ich check bald gar nix mehr. Wenn dort die Sonn aufgeht, müssen mer instant Strom haben. Ja, dann müsst des aber gelangen. Immer do schräg machen, wenn do so vier Dinger han an dem Eck. Jetzt hätt ich do schon wieder die Idee gehabt. Yay. Braucht mer do herum, braucht mer nochmal so mehr oder weniger so e Eck. Des müsst dann. Ach, des müsst. Ja, eigentlich müsst des auch so herlaufen, gell? Ja, so. So her müsst des laufen. Die Schrägen. So. Ach, nee, was? Ey. Okay, jetzt macht einfach zu und los, is doch scheißegal. Ey Gott, ich tu da mal rum. Wie, des is jetzt so genau eingefallen. Tatsach. Wirklich genau des is do eingefallen. So. Des wird auch langsam aufgeladen. Gut. Dann. Dann. Da trink ich lieber mal kurz en Schluck. Aha. Zwo Batterien, aber geht nix. Kommt ma, kommt ma, kommt ma, kommt ma. Kupfer hammer ja net dabei, oder? Schaut scheiße aus. Mei, hätt ma Malachit mitnemme sollen. Das is natürlich da wieder übelst selten. Kleines Windrad. Is die einmal da ohne, oder? Geht das? Jawohl. Halt das. Ah, die Batterie is jetzt gleich voll. Interessant, dann warten ma noch kurz, bis die voll is. Und dann starten ma mal los, tun ma ein bissel Lithium abbauen. Und eigentlich kann ma da einmal wieder einaschauen. Die interessanten Sachen, die müssten da irgendwo sein. Das da tät ich gern mal freischalten. Da kannst du nämlich überall Batterien draufhauen. Das war dann so die Batterienstation. Drei Dinger noch. 2,5, komm schon. Das is echt das Nervigste überhaupt. Komm schon, das eine, das können wir auch noch auffüllen. Komm, komm, komm. Gut. Dann haben wir da unsere Dinger aber. Braucht ma jetzt einen, na. Brauch sowas jetzt überhaupt net. So, halt das. Das Lager wollt ma auch noch mitnehmen. Das, wo da noch hängt. Genau. Ey Gott, jetzt geht der Kass wieder los. So, jetzt halt. Jetzt komm. Fahren ma das erste Mal aus mit unserem Ding. Mit unserem Rover durch unsere neue Ausfahrt und Einfahrt. Wo war jetzt da nochmal Lithium? Das war doch da irgendwo gleich. Das muss ein Titan sein. Das war doch der Doppi-Spot, oder wo das eine und das andere war. Erkennt's gar nicht mehr, oder? Ah, da is. Ah, deswegen, wie ich da runtergefallen bin. Denk's mir schon. Dort grad neben Wurst. So, da auf. Dann wieder ein bissel. Schaut gut aus, oder? So, ja. Bissel was umpackt. Ah, ich hab nix. Gut. Ach, da han auch schon. Ach du Kacke. So viel gleich. War da noch irgendwie, ich weiß es gar nicht mehr. Schon wieder so lang her. Ich weiß nicht, dass der so viel Strom braucht, der Bohrer. Wenn du mal ein paar Batterien hast, dann regelst du das doch leicht, oder? Und dass der viel mehr Strom braucht. Hui, muss doch noch irgendwo Ding sein. Ah, da. Da war der Spot, den wo ich vorher gemeint hab. Kannst du bitte do eisteigen, wo ich haben möcht, dass du eisteigst? Do noch weg, do noch weg, do noch weg. So, genau do hie, wo ich extra Ding hier beim Platz gemacht. Ich denk, dass der viel mehr Strom braucht. So. Die Dinger haben also nur zwei drinnen. Ja, wenn mer in die andere Richtung gefahren wären, gell, wären mer schneller dort gewesen. Ja mei, passiert, gell. Do is noch, schaut aus wie Alu. Dad ich jetzt mal sagen, dass das Alu is und koi Dingens. Oder? Ja. Das is Alu. Do is Titan. Lithium, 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 Lithium. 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 Is das, do schau hie. Haben mer ja noch so viele Spots gehabt. So, ja, gewusst. Jetzt haben mer ein Problem. So kann ich nicht abbauen. Von weiter oben. Das is, glaub ich, um einiges gescheiter. Ja. Das gibt's doch nicht. Jetzt endlich auf, irgendwo die rumzufahren. Aber hier hinten einsteigt, brauchst du jetzt nicht da vorne rumgucken. So was, was mich nervt. Darf ich jetzt bitte da einsteigen? Ohne dass du gleich 2 Sekunden da rumspinnst. So, einmal. Du weißt doch hier, wo es jetzt nicht, das heißt. Zweimal. So. Da is noch. Dreimal. Schaut, das war doch jetzt auch nix mehr. Zum Beispiel übelst viel eingesammelt, dad ich jetzt mal sagen. Wenn ich, dass der viel mehr braucht. Für das mir immer noch ziemlich viel. Boah, boah, boah. Eine ins Kabuff. Eine, eine, eine. Hallo? Jetzt bitte. Oh, da is irgendwo, gell. Okay, dass du immer anzoomst wegen jedem Scheiß. Nein, der vertraut dann schon auch nix mehr sein. Warum? Was is das für Logik? Wie soll denn bitte da drin ein Sturm sein? Scheißding. Haut's da drin das Zeug noch aneinanner. So was unlogisch. Ja. Können wir ein, zwei Batterien machen, dad ich mal sagen. Da bleiben. Alter. Da hie. Und da hie und da hie. Is immer wieder einer.